Yes, my people, my people, make una share the video. Make una share am. Una go call Don Osagie, come, Osagie, Osaro John Osagie for me. Osagie for me. I see you say you go video Papa Lolo house, their family house. You say na Papa grave, Lolo Papa grave na be that one wey dey for another person compound. You no see say the house wey Papa Lolo build, go look the station wey e dey. Make you go look the house wey you go dey video grave. They never plaster that house o. If na the time wey Papa Lolo take build the house wey you show today, na dem take build that house wey that grave dey. That grave for don scatter o. Na anyway, I never want you come. Na say why I come tell you say, you see your evil heart now wey people no gree see. Don Osagie, you wey say you get good heart wey dey help people. You see your shame and disgrace. E don start to expose. Na you chop this our sister money. Na you say you get level for Edo State. You say any one word wey Lolo talk again, you go drive all the old people wey dey for that house comot. I never know whether Lolo don come out now. Say he insult your mama, Don Osagie. You for no carry your mama go dey thief this woman. You for no carry your mama go dey thief this woman. As far as say you carry your mama go dey thief this woman wey dey see for screen here, wey you go play am money, your mother is a bad woman. Your mother is evil woman. Your mother is a destroyer. Don Osagie, you see am, you don start to show the character, your bad character to the world. Na you people wan see the clap follow. They say our people perish because of knowledge, because they doesn't have a sense. Don Osagie, you are bite the lion tail, of which you will not forget in your life. After your 419, after your thief, after your fraud, you are still getting the authority and the order to be making noise. A downfall of man. Now you see so. Well, I see the grave wey you say you carry come out, e dey for another person compound. House wey dem never plaster. That person wey get that grave, e go sue you to court. I want make dem find that person wey get that house wey near Papa Lolo house so, wey grave dey for another compound. You no see the time wey dem dey build Papa Lolo house. Go look the other house. Go look the road of fence dey. Road of fence dey for the compound wey share the grave. Because our people no dey look video well. Wetin you come talk? You say any one more word from Lolo, you go drive all the old people come out for that house. I never know whether Lolo don see the video. I want make Lolo talk. Make you go drive everybody comot for that house. You dey threaten people wey dey for that house. You dey threaten them. Na you do evil. Na you chop our sister money. You carry your mama. Your mama dey even dey ask am money. E rent house for your mama. And your mother see say the woman cry come out, your mother no call am. E no call you say, wetin you do this woman do am to, e no good o. Your mother na bad woman. Your mother na evil, Osagie. Na bad mama born you. That's why your papa no bring am come Europe o. If you say your papa bring your mama come early age, come Europe, I know say for put your papa, for give am to police. Because papa wey born you know your mama say na evil. You come go marry your mama. Pikin wey dey marry mama na pikin. Pikin wey dey marry. You don't know say that your mother na evil. Na e destroy your life so, Osagie. Man go your woman, woman wey dey life go just say you wan marry pikin. Whether you are married is marriage. Your mother na evil woman. Don Osagie, I never wan call. Na just say wan call tell people say make dem join me for Tubutubu. 1 hour from now, make dem join me for Tubutubu. Make dem join me for TikTok. Make dem join me for Facebook. I wan come play the video wey take go record Papa Lolo house. You say e husband, Lolo husband dey there, e dey insult your mama. Na wetin your mama do na im make dem insult am o. If your mama na better mama, Osagie, wetin you dey do so, e for no let you do am. E for call you on order say, this woman pay house rent for me. This woman give me house rent. This woman bring money for me. Wetin you dey do to this woman no good. Your mama na evil, Osagie. Mama, I never come for now. You with your mama o. Una go see person, una, Eddie Murphy know my papa house. If you reach my papa house, say make dem open parlor for you. Make you video my papa grave o. Make you still bring am come social media. You dey even dey quarrel with the Lolo say e no repair papa house. Where your papa house, Osagie? You no be sell, you sell am. You say Lolo no fit fix their family house. You wey be senior pikin for your papa hand, Osagie, no be sell you sell your papa house. Their family Lolo, their family house of a Lolo now. They see, they see am o. Na their family house you call am. Where your papa house, Osagie, you have been sold. Your father house have been sold. You are still talking in the public. You say you are talking. Well, my people, I no want to watch, I no want to talk now. I just come down, come buy something, they never open. Now I know say I want buy something down. When I want carry go work tomorrow. So when I quick climb up, when I go find small thing chop, when I bath. Una join me for Tubutubu. Wetin be Tubutubu when I dey tell una so? Na be YouTube. Una go see the link for there. Una still follow me for Tinto. Una follow me, una follow me for Facebook. Una share the video, make people see am. This small boy, this Tiffy Tiffy Janko Rico, this 419, wey una never, wey Albert describe for the whole Benin people. The whole Benin people say this boy, he say na good person. This boy na evil. Odon Osagie na evil. Wey una no know. We don start to see the evil now. E don start to show out to una o. Osagie. Osagie. Na you chop person pounded yam. Na you dey see dey beat person. You say you insult your mama. I say you insult your mama. Wetin your mama do? The paper wey e take, the money, the Western Union wey take dey send money go give your mama. You no see am? E no be this woman rent house for your mama. No be report dey report your lolo. Wetin your mama do for inside? As your mama take play this woman money, you take carry your mama join body take play this woman. Your mother na good woman. If na good woman, e go follow person dey play. E go join you play this woman money. I dey ask you question. When I finish out, make una share the video, my people.